Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр кини дьылҕатын билиэххэ сөп. Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү мин биэриим ыалдьыта биһиги Сахабыт сирин ытыктанар киһитэ, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев чугас доҕоро, соратнига, итиэннэ республикаҕа үрдүкү салайар үлэлэргэ үлэлээбит ытыктабыллаах Матвей Васильевич Мучин ыалдьыттыыр. Матвей Васильевич, оттон биллэн турар, бу эйиэхэ Кулаковскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, итиэннэ диэн бэйэҥ кэмҥэр бу бырабыыталыстыба председателин солбуйааччытынан уонна биллэн турар бу кадры бэлэмниир департамеҥҥа өр сылга үлэлиигин. Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо ону ааһан өссө Санкт-Петербург куорат бу Петровскай уокуругун эмиэ бочуоттаах олохтооҕо буолар эбиккин. Дьэ, эйиэхэ ити этэргэ дылы бу регалия диэххэ буоллаҕа. Где-то киһи бэйэтэ үлэтинэн-хамнаһынан бу ылбыт үтүө аата эйиэхэ элбэх. Бу бүгүн биэриибэр кыайан толору кыайан эппэтим. Онон Михаил Ефимович Николаев соратнига диэн биллэрэрим эн бэйэн ордук ону суолталыыгын. Ол иһин интэн хаҕылыаххайыҥ. Биһиги ытыктыыр президеммит Михаил Ефимович Николаев туһунан дьэрэ аҕыйах тылла ахтан-санаан аас эрэ кэпсэтиибитин онтон саҕалыахха. Эһи кинини хайда билсибиккитий? Аха, уонна оттон дьэ кини туһунан бэйэҥ санааҕын. Михаил Ефимовиһы кытта мин билсибитим ровно биэс сыл буолбут. 1974 сыллаахха кини Үөһэ Бүлүүгэ оройком бастакы секретарь үлэлии сырыттаҕына, мин Мэҥэ Хаҥаласка Павловскай орто оскуолатын дириэктэрэ этим. Онно биһи оскуолабыт бу биһи оройуоммутугар уонна республикаҕа биллэр-көстөр иһитиилэммитэ. Ордук бу учууталлары кытта методическай үлэни тэрийиигэ уонна бу оскуола дьиэ кэргэн общественность үлэтин тэрийиигэ биһиги республикаҕа биллэр-көстөр оруолу ылар этибит. Дьэ ол иһин буоллаа буолуо мин олох да кинини билбэт буоллаҕым дии. 74 сыллаахха аан бастаан кини биһиэхэ манна Үөһэ Бүлүүттэн кэлэ сылдьан обком пленума эбитэ дуу, эбэтэр партийнай хаһаайыстыба актыыба эбитэ дуу сылдьан баран өрүһү туораан киэһэ хойут биһиэхэ сылдьыбыта. Онно аан бастаан билсибиппит. Уонна онно мин кинини сразу билити көрбүтүм тута. Олус барыны бары ымпыктаан-чымпыктаан ыйыталаһар, билэ-көрө сатыыр. Бу учууталлар идэлэрин үрдэтэр методическай кабинет оҥоһуллубута. Антонова Раиса Яковлевна диэн биһиги үрдээх энтузиаст завучтаах этибит. Ол ону кини наһаа улаханнык ытыспыта уонна бу оскуола оҕолорун кытта олоро сирин үлэһин тэрийиигэ мин буолла общественнай сүбэтин председателэ этим. Ол мин үлэбин эмиэ кини ымпыктаан-чымпыктаан ыйыталаспыта. Оччолорго мин онон дьарыктанар этим уонна холобур республика буолбакка Россиятааҕы хас да конференция кыттыытым, холобур Саратовка уонна Ростов-на-Дону диэн куораттарга. Онон дьэ кини мин онно өһөхпүтүм. Бу атын улуус оройуон киһитэ халаайсыта кэлэн өрүһү уҥуордаан биһи оскуолатыгар суол тибэрэн таххан ымпыктаан-чымпыктаан наһаа сирийэн уонна маны ыйыталаспытыттан мин сөхпүтүм. Уонна сразу билбитим бу халаайчы үөрэҕириигэ оскуолаҕа наһаа улахан суол тибэрэр эбит диэн. Оттон киһи бил историяттан кыаты аҕахтар буоллахха холобур Англия курдук улуу государство территориятынан биһиги Өлөнө улууспутунааҕар биир сылы үрдүһэтэ тыл кыра. Ол гынан кини хас эмэ сүүс сыллар тухары бу аан дойду аҥаарын барытын баһылаан олорбута. Аан дойду банковскай систиэмэтин бэйэтигэр ылбыта. Уонна аан дойду үрдүнэн бу военно-морской флота олус күүстээх этэ. Ону боппуруос ыйытыахха тоҕо кини оннук буолбута диэн. Дьикти дии. Дьикти. Онно эппиэтэ олоборустуой. Тоҕо диэтэргин ханнык да судаарыстыбалардааҕар Англия урукку былыргы тыһыынча сыллаах олорбут куруоллартан саҕалаан үөрэҕириигэ, үөрэхтээһиҥҥэ, наукаҕа Наһаа суолта биэрбит эбит. Вот ол кэриэтэ ол курдук эптиэ. Эмиэ биһиги президеммит Михаил Николаев вот төрдүн көрөр эбит олоххо төрдүн. Үөрэхтээҥҥи сытар эбит саамай бу общество сайдыыта ханна баар республика субъект сайдыыта төрдө саамай онно сытар эбит. Онно кини саамай оччоттон сөпкө саныыр эбит диэммин күн бүгүҥҥэ олох сөҕө махтана саныыбын. Холобур, Англия ол курдук тэрийэн Лондонтан тэйиччи тыһыынча санарааттыгар Оксфорд диэн дэриэбинэҕэ университет аспыта. Ол университет хаһан эмэ 100 сыллаах историятыгар Англия 120 дына биэс премьер-министрдэр үөрэммиттэрэ. 30 атын дойдулар президеннэрэ, салайааччылара ол иһин Америка Холбоһуктаах Штаттарын хас да президенэ. Онтон 200 сыл буолан Кембридж диэн дэриэбинэҕэ Кембриджскэй университет тэриллибитэ. Бу университекка аатырбыт улуу дьоннор, ол Исаак Ньютон үөрэммитэ, улуу ядерщик, физик Эрнест Резерфорд, Бертан Рассел, Индия улуу тойоно Джавахарлал Неру, Бертан Рассел, Чарльз Дарвин, он улуу поэт Байрон, онтон да улуу дьонно барыта. Аны биир холобур инде ылыахха бу Нобелевский бириэмийэ диэн бар. Ол буола 1901 сылтан иҥэриллэр. Ол ол кэмтэн утаахтаха холобур урут Россия хаҕына уонна Сэбиэскэй Союз кэмигэр биһигиттэн барыта Нобелевскай бириэмийэ лауреатын буолбуттара отучча киһи. Бу кэнники уонча сыллаах данныйаны мен этэбин. Кэнники баҕар өссө биллибитэ буолла. Оттон ити бириэмэҕэ Бу Кембридж уонна Оксфорд выпускниктарыттан Нобелевскай бириэмийэ лауреаттарын буолбуттара 148 киһи. Дэтэннээн көрөн эрэ. Ити даары көрдөрөр. Холор бу наукаҕа, үөрэҕиригэ суолта биэрии хайдах курдук үчүгэй түмүктэрдээх буоларын. Матвей Васильевич, оттон биһиги бу бастакы бэрэсидьиэммитигэр Михаил Ефимовичка төннөр буоллахха, кини бу Россия эрэ буолбакка аан дойду таһымнаах политик, государственник быһыытынан биллэр. Ону эн кини чугас доҕоро, соратнига буолаҕын, ол биир туоһута өссө буолар эбит эн үбүлүөйгэр кини эйиэхэ анаан-минээн наһаа үчүгэй эҕэрдэ суруга баар эбитчи. Баара, баар. Ити мин ааҕаммын наһаа хайдары бэйэм да ордук долгуйдум диэбит курдук. Олох истиҥ бааты суруйбут. Оннук. Ону барытын бэйэтин суруйбут, бэйэтин истиилэ, бэйэтин олох өйдөбүллэрэ наһаа үчүгэй суруйбут. Ону мин дьэ махтанабын киниэхэ улаханнык ити суругар. Биһиэхэ кинини өйдөбүл, өйдөбүл быһыытынан биһиги дьиэ кэргэн курутун ити сурук хаалар буоллаҕа дии. Холобур, бу мин кырдьаҕас киһи оттон антаҕайнатахпына даҕаны ол ыччаттарым олом ити уһуну көрүөхтэр буолла. Вот бастакы президент туох суруйбутун. Дьэ кини чахчы улахан таһымнаах киһинэн хаамыйап кэтэҕин. Биһиги республикабытын наһаа үрдүк таһымҥа таһаарбыта. Наһаа сөптөөх туойуну кини бэйэтин политикатыгар ылынан кини курдук Холобур, политик кини курдук государственник бу Россияны мастаабыгар наһаа элбэх ордук бу регионнартан, холобур, уобаластартан, крайдартан, республикалартан. Кини курдук уһуннук үлэлээбит, кини курдук уһуннук маннык политика сылдьыбыт дьоннор бу Россия үрдүнэн регионнартан улаҕайахтар. Российская политика үөһэ баар дьон буттан буолла үгүстэр күлүмнээн бастаан тахсан бараннар кэнники ити комитет умуллан умуллан хаалла сорохтор политическай сынатталаччы суох буоллар. Оттон Михаил Ефимович буоллаҕына почти отуттаттахха сыл тухары кини почти бу олохтон барыар дылы барыар дылы улахан авторитетынан убаастабынан биһи республикатер буолбакка российскай масштабка кытта сылдьыбыта диэн этиэхтээхпин. Кини кыра эрдэҕинэ наһаа эрэйдээх олоҕолорбут киһи Жиганскай биэрэгэр биир сыл аҕата өлүөн иннигэр биэс сааһын туола илигинэ землянка олорбуттар, кыстаабыттар этэ землянкаҕа. Вот биэрэккэ туох хаһаннар Буор хаһаннар, сир хаһаннар. Да, да, аны аҕата буоллаҕына кини биэс саастааҕар тымныйан өлөн хаалар. Туох анньа условия баар буолан эпти. Онтон дьэ кэлэр, ол иһин буола дьэ биир кыра лэппиэскэ, кыра килиэп тоорохойо Кыра балык сыыһа улахан баҕалаах, ол иһин оннуу була дьону, оннуу көрдүүр дьону, онон эрэ олор дьону кини наһаа ытыктыыр, убаастыыр, кинилэргэ сүгүрүйэр этэ. Ханнык көлөһүнэ, ханнык үлэни хамнаһын ити бата ылылларын кини билэр, бэйэтэ эрэйдэммит буолан билэр. Ол гынан тулуй дьоно көрдөбүллээх гынан истинник сыһаннар киһи диэн. Михаил Ефимович бу биһиэхэ республикаҕа буолбакка, Россия таһымнаах, аан дойду таһымнаах политик. Вот. Ол олорон үлэлээн ааста биһиэхэ. Дьэ, наһаа үчүгэй. Онуттан эн бу Михаил Ефимович кини көҕүлээһининэн арыллыбыт дьэ кадры бэлэмниир департамеҥҥа уонтан тахха сыл халайдыҥ. Да, 10 сылда, уонтан кыра тахса. Дьэ, интэн дьэ кыратык кэпсээр ити биллэн турар киэн туттар выпускниктардаах буолуохтаахпыт, биллэн турар уонна оттон төһөлөөх элбэх хаха ыччата оттон араас куораттарга, киин куораттарга үөрэнэн кэллэхтэрэ дии. Уонна билигин хомуйуох иһин ол суох. Ол суох. Аха, оны ити суолтатын этэрэ баҕалыста. Дьэ, ити курдук Михаил Ефимович президент буолуоттан ылата, 91 сылтан олус оһуолтан бу үөрэхтээһиҥҥэ наукаҕа үрдүк оскуола оһуолта биэрбитэ. Ол иһин мин Верховнай Сэбиэккэ эмиэ депутат этим, оччотооҕу 12 сыллаахха. Ону миин 12 сыллаахха ыҥырыллан баран, бу биһиги республика иһигэр эрэ кадр бэлэмнээһинэн муурданымыахха, республика тас өттүгэр биһиги билин глобализация барда, билин аан дойду барыта оннук хайдан барда. Биһиги онто хаалыахтаахпыт. Онон саха ыччаттан бу биһи республика оҕотун ыччатын биһиги республика тас өттүгэр уонна омук да сиригэр үөрэттэрин күүскэ ыыттахпына тэриллэр диэн кини табыллар диэн эппитэ. Дьону мин сөбүлэһэммин ол 92 сылталата дьэ ити үлэни саҕалаабыппыт, программа оҥостубуппут. Ол программатын буолла 95 сыллаахха аан бастаан центр диэн этэ, онтон департамент буолбута 95 сыллаах, онно биһиги 95 сыллаахха программатын саҥардыбыппыт уонна сүрдээх тэрээһиннээх үлэни саҕалаабыппыт диэн этиэххэ наада. Онуоха биллэн турар, конечно, Хүдүн Халаевич Михаил Ефимович бэйэтэ кини оһуобай талааннаах, оһуобай дириҥ көрүүлээх, ырааҕы өтө көрөр киһи диэн этиэххэ наада. Наада холобур мин этиэхпэр сөп этэ холобур хайдар үөһэттэн айдарыллан кэлбит киһи курдук. Вот бу Өлүөнэ биэригэр Эркээни хочотугар үөһэттэн вот этитиллэн кэлбит киһи биһиэхэ сахаларга. Онон бу хаама буккурдаах тоһуон сылларга Россия үрдүнэн экономическай, политическай улахан уларыы буола турар кэмигэр саамай сөптөөх кадр биһиэхэ үлэлээн бу Саха сирин кулу бүгүҥҥүтүгэр биһи тиийэн кэллибит да эмиэ этиэхтээхпин. Онтон дьэ биһиги сразу холобур онно анализ оҥорбутар тоҕус сыллаах саҥатыгар 10 000 нэһилиэнньэ ахсааныгар үрдүк үөрэхтээх студент ахсаанынан биһиги Российскай Федерацияҕа төрдүн бэһис биэһис миэстэ сылдьар этибит примерно. Онтон бу итинник плановый үлэ барбытын түмүгүнэн Михаил Ефимович кини көмөтүнэн кини политикатынан 10 сыл буолан бараммыт ити биһи көрдөрүүбүт Российскай Федерацияҕа Москва, Санкт-Петербург, Татарстан уонна Тюменскай область кэнниттэн бэһис миэстэ тахсыбыппыт. Ити барыта көрдөрөр алдьархайда улахан хамсааһын инники бары барбыт эбит диэн этиэххэ наада. Биһиги ориентирбиттэн саамай үрдүк рейтиннээх үрдүк заведение кытта сибээһи олохтооһун. Ол курдук Ломоносов аата Москватааҕы университет, Санкт-Петербургдааҕы университет, Бауман аатынан техническэй университет, Новосибирскайдааҕы университет, вот, Уралга юридическая академия, вот, Санкт-Петербурга бар туох электротехнический институт, вот, Губкин аатынан университет Москваҕа, Плеханов аатынан экономический институт, вот Красноярскай бар институт цветных металлов и золота диэн бар, онно аны буолларна тока биһи Уралга сүрдээх элбэх искусство диэн үөрэттэрбиппит Мусорскай аатынан холур консерваторияҕа консерватория да онну үөрэммит дьонно холур элбэхтэр билигин дьэ народный артист буолуу да да Адамовтан хаалаан Баишев Юрийттан хаалаан Александр Емельяновка тиийэ Петров да. Ити барда биһи кадрдар диэтиххина. Ону була мин Матвей Васильевич быһа түһэн ыйытыым эрэ ити олус элбэх холобур дойду сураҕарар оттон улахан үрдүкү үөрэх кыһаларын ааттаталаатын дии. Иннэ буоллаҕына кинилэри кытта уопсай тылы булуугаттан ол барыта эйиэхэ сүктэриллэр буоллаҕа дии. Ааха, эн бастаан бараҥҥын дьэ кинилэргэ тиийэн кэпсэтэ сибээһи олохтооһун эн буоллаҕын дии. Ааха, ити ол дьаха эппиэтинэс Эппиэтинэстээх. Английский тыл үчүгэйдик билэр оҕолору ол институттартан уонна бу манна биһибэттэ университеппытыттан омук сирдэригэр үөрэттэриппиппит. Холобур, Англияҕа, Америкаҕа, атын да сирдэргэ Ол Америкаҕа Вашингтонскай университекка, Орегонскай университекка, Луисвильскай университекка, Бейлорскай университекка, Жорстанскай университекка, Фербенскэй диэн Анкоридж университет онтон атын угартарга саха оҕолоро сүрдээх талааннаахтар, английский тылына түргэни билэллэр уонна кинилэр сүрдээх үчүгэй үөрэммиттэр онно эпти этиэххэ наада. Аны Англия эмиэ элбэх үөрэммитэ. Оттон Матвей Васильевич, ити хомойуох иһин билигин ити департамеммит суох. Ини эн бэйэн туох сыһаныыгыный? Ити суох буолбут төрүөтэ туохханы, ити ол аата иһин биир бу билиҥҥи кэм оннук көстүүтэ дуу, онтукайа департамент да суох оҕолор оттон иһин баҕалаах оҕолор үөрэх булаллар диэн дуу, эбэтэр иннэ оттон эмиэ үбүлээһин иин диэн кыаллыбат диэнтэн дуу эбэтэр. Ити ити фактордар эмиэ ролу оонньууллар. Билим бириэмэ уларыйан иһэр. Онон быһыы-майгым уларыйан иһэр. Көрдөл эмиэ уларыйар. Онон ол өттүн эмиэ учуоттуохха сөп. Ол гынан төһө кыалларынан дьиҥинэн бу департамены баар оҥоруохха баар этэ. Потому что бэйэтин кэмигэр кини республика визитнэй карточкатын курдук этэ. Биһиги холобу выпускниктарбытыттан наһаа элбэх бу билигин республикаттан дары правительствоҕа солбуйааччы председателинэн мин ааҕыбынан уонча киһи үлэлээбитэ. Сүрдээх элбэх арааһын потому что биһиги департамент барыта 31 туһайыыга 228 специальность оҕолуу үөрэппитэ. 228-ка. Олортон 116 идэҕэ бу республика иһинээҕи университет уонна Силхан академияҕа оннук идэ үөрэтиллибэт этэ. Онон үрдээх хамсаан тахсыбыта. Матвей Васильевич, эн ити үрдүк хололоох дьону кытта, онуттан уопсайынан аҥардас университеттар даҕаны халайааччыларын кытта уопсай тылы буларгар, дипломат буоларга киһиэхэ туох хаачыстыба нааданый? Кинилэр иннилэрин ыларга киһи оттон этэргэ дылы онно эмиэ бэйэтин хаачыстыбата онно сүрдээҕин оруолулар буоллаҕа дии. Эн туох сыһаныыгыный онно? Оттон все-таки ону-маны бэйэм билиэхтээххин. Вот. Үрдү ол системаны билиэхтээххин үчүгэйдик. Аны все-таки ону-маны аахпыт булуохтааххын. Ол бу таһымнаах кинигэлэри Онон холобур билии күрүөттэн кинилэргэ наһаа баайтарбакка, вот кинилэр кытта тэҥҥэ кэпсэтиһэр буолуохтааххын. Ол оннук эрэ буоллаххына ол дьоннор эйигин убаастыыллар, оннук эрэ буоллаҕына эйигин кытта сибээһи охтуллар үчүгэйдик. Оттон улахан дьоннор бу ректордар бары кыахтаайыннар, таһымнаайыннар. Ол барыта эйиэхэ дьэ хаһааҥҥыттан, дьэ олох оҕо эрдэххиттэн хаҕаланнаҕа дии. Холобур, эн оскуолаҕыны үрүҥ көмүс мэтээлинэн бүтэрбитин да? Да. Вот. Уонна бу эн хас да кинигэлээххин, онтон кинигэлэргин маннык тэнитэн көрбүтүм арай бу наһаа үчүгэйдик таһан оҥорор эбиккин һэп. Хайаан даҕаны бу кинигэлэргэр туом хас туомнарын аахсын бу маннык бу төрөөбүт өтөххүн уруһуйдатар эбиккин уонна онтон сардаҥа баран дьэ бу бу оннооҕор УМГУга бу Ломоносов аатынан Москватааҕы университекка бу тыкта сардаҥа. Манна кыратык тохтоон аһыахха эрэ кэпсиэххэйиҥ эрэ дьэ этэбин дии бу маннык олоҕор элбэҕи ситиһэр киһи элбэх үөрэҕи баһылаабыт киһи биһиги республикабыт саамай бастакы бэрэсидьиэнин кытта доҕор-атас буолар киһи бу өтөхтөн дьэ бу таххан бу үөрэх бу наһаа элбэҕи этэр. Эн чахчы бу маннык отто балаҕаҥҥа төрөөтөҕүн. 1904 сыллаахха сэрии хаҕаланар ылыгар. Сэрии хаҕаланар сэрии буолу биэс ыйынна примерно мин эрдэс. Ол иһин сэрии кэмин мин кэнники сылларын түөрүн түөрт сыл олох чуолкайдыбын олох үчүгэйдик вот түөрүн түөрт эмиэ сыллары биһиги олус ыараханнык конечно ону олорбуппут Оччолорго олох балаһыанньа улаатан этэ билиҥҥи курдук буолбатах. Кыһын тымныы. Балаҕан эккини баты чэҥ буолан хаалар холобур. Вот ол иһин буолла ол сүөһү тыына кини кэлэрэ кинини хамсыыллара баты иһиллэ турар. Онну күөскээбит киһибин. Аны, конечно, санитарнай түһүрдэн мөлтөх диэн этиэххэ наада. Наһаа элбэх киһи ыал дьугаах бииргэ олоробут. Вот ол, конечно, туохтаабыт барыта ыарахан. Ол эрээри оннукка биһи хайдаратын таҥара бэйэтэ көрбүт иһин хайдара иһин баччааны кэллэхпит дии. Оччолорго дьэ сэллик ыарыы наһаа элбэх этэ. Ону биһи сэлликтаан дьон кытта бииргэ олорон Торохума диэн туох да буолунай. Аны сорох ыалларбыт буолла ол ити туохтара оҕолору өлөр хайыы дьэ элбэх ону ону барытын мин көрбүт киһим кыра Ас таҥас тиийбэт, биһиэхэ ол бурдугун олох тиийбэт. Вот кэнники дьэ Ленд-лиһинэн кэлэр, Америкаттан кэлэр аһайан хаалбыт бурулуу дьэ арда лэппиэскэ оҥоһуллар этэ дьэ. Ыарахан буолан этэ. Ыарахан кэмнэр күүстээх киһини төрөтөллөр дииллэр. Онтон эбэтэр сырдыкка талаһыы күүһүрэр. Вот именно сөпкө сырдыкка талаһыы күүһүрэр, потому что биһиги эрим уу бастын көрбүт дьоммут кырдахпытына. Ол мин олох кырдахпыттан мин 11 соҕобун. Мин эрэ урут балыыһа төрөөппүн дэптэ. Ол нэһилиэк балы. Уонна уон Тоҕо балаан булай ким хонууга, ким ампаарга, ким сайылыкка, ким өтөххө оннук төрөөбүттэр бары. Аны буолла сэрии бүтэр буолла ол 11 оҕоттон биһи төрдү эрэ хаалбыппыт. Биһи дэриэбинэбитигэр элбэх киһи холгун бүтэ. Онтон биһини быһаарда хата ааттаах үчүгэй холкуос председателэ кэлэн Трифонов Михаил Андреевич диэн киһи кэлэн биһиэхэ уулаах тыаҕас биэрэн онон биһи тыынна хаалбыппыт. Онтон атын наһаа элбэх киһи холгун бүтэ биһиэхэ дэриэбинэҕэ. Потому что ити Чурапчыны көһөрүү диэбитти биһи. Биһи оттон холуммут да ол Чурапчыны кытта олох маны быысаһа олорор. Чурапчы биһи биһи өтөхпүтүттэн 5 километр холуур. Аан границабыт баар уһуга. Эйне сыымах диэҥҥэ киирсэр. Өргөннөөх диэн. Ону ол онтон олоччу хайахсыт хадар диэн чугастар олох чугастар. Биһи тиҥиэбит эрэ баабы убайбынан биһи икки дьиби кытта биһи биһи эрэ хаалбыт эпте. Толтай эрэ хааллахпыт. Эри бөҕө этэ олох туохта тиийбэт. Онтон буоллаҕына даже түүдэн алталлаах даже сэрии кэнтэн даҕаны ас-таҥас тиийбэт алыччы. Ону түүдэн хэттэ эбитэ дуу Чөлүгэр түһэрэ ыарахан хас сыллаабытын ону даже биирдэ ол тыаһаны би көрдөхпүтүнэ ийэм ырыл диэн хайылыкка барар онно бара сылдьан ити ким Анастасия Варламова кини Сүөкүлэ диэн туохтаах эбэлээх мэлдьэхситтэн төрүттээх. Биһи бэйэ мэлдьэхсибит ээ, бу Чурапчы мэлдьэхсибиттэн төрүттээхпит. Онон аймахтыыбыт Омуоһаптар диэн Ону ийэм эрдээх ол ийэбэр Сүөкүлэ эмээххин туох биэрбит. Атыыр оҕуһу бүттэ диэн. Ол оҕус буолла били атыыр май тириитэ маннык халыҥ баа моойдоох буолла. Ол халыҥ моой моонньуна биэрбит этэ эмээххин. Ону аҕалан ийэм тугар маннык туохха буһаран ол мисиибит. Моойу иһиэн. Моойу кырдык темир кырдык туор кырдык кытаанах буойуну. Вот оннук кытта халыкча. Ону дьон-сэргэ көмөлөһөннөр. Биһиги ыал дьон-сэргэ буолбуппут. Онуоха чэ ол кырачаан Матвейга холобур дьэ үөрэххэр кыһалын диэн ийэҥ такайара дуу эбэтэр бэйэҥ эмиэ баҕа өттүгүттэн үөрэх уопсайынан дьоҕурдаах талаһар оҕо этиҥ дуу? Ону буоллаҕына ийэбэр мин наар көмөлөһөбүн, потом ийэбэр көмөлөһөр ким да суох. Мин ол хотоҥҥо саах күдьүөһэбин, кыра эрдэхпитин даары ынах ыаһабын, вот от киллэрэбин кыра буоллар балбааҕы кытта ырычаахтаһабын, балбаах туохтуллар ону кыра оҕо балбааҕын оҥорор ону туохтан дьэ ол иһин буоллаҕына сэттэ ааспын туолугар сэбиэ председатель кэллэ биирдэ хайылыкка олордохпутуна ону мен таһырдьа сылдьан истэбин уолун дьэ сэттэн туолла оскуолаҕа барыахтаах быйыл күһүн диир ону ийэм этэр оскуола быйыл ыыппаппын диир ким миэхэ көмөлөһүөҕүй үлэбэр фермаҕа диир хотоммор диир ону онон быйыл ыыппаппын диэн миин ыыппатаҕа ону мин үөрэбин онто хата оскуола барар Туох ол иһин почти 9 сааспын ааспытым кэннэ дьэ биирдэ оскуолаҕа барбытым. Онтон да баран ньулуой кылааска. Ньулуой кылааска дьэ баран киирэн үөрэнэн аан бастаан үөрэхпэр олом өттөхпүн. Тугу олох кыайан ылыммаппын. Бастакы чиэппин нэһиилэ үһүүнэн муҥнаан бүтэрдим. Онтон дьэ Ылынаммын дьэ убайым үчүгэйдик үөрэнэр этэ. Миигиттэн икки кылаас үөһэ ол сылдьар. Ол кини отличник. Ол иһин буола дьэ мин ол убайбын дьэ туохтааммын холобур Холобур оҥоһуннун. холобур оҥостоммун үөрэхпэр кыһалламмын туохтаатыбыт дьэ үөрэнии бөҕө. Ол иһин буоллаҕа начальник кылааһа тугунан наар биэһинэн бүтэрбитим. Ону похвальный грамотам билигин да баар. Биир өттө Ленин портрета, биир өттө Сталин портрета. За отличное учебное примерное поведение диэннээх. Онтон ол оскуоланы, орто оскуоланы туунан серебряный медалын бүтэрэбин. Онуоха ол тохсус кылааска мин хуолтер оччолорго билэмнээн ди хуох медалист билим барды медалист билэмнээн буолар оччо хуох медалистер билэмнээбэттэр Оны кэлэн ол биирдэ экзамен буолбута биирдэ ол бүтэн кэннэ биирдэ кэлэн суһайаллар. Оны бу ол медалем бүтэрбиттэннэр. Онтон бу тохсус кылааска основа дарвинизма диэн бар. Оны буолла учуутал бар, ону кырдьаҕас учуутал оонньор. Ол киһилим буоллаҕына мин онно кэпсэтиэбин. То киһи туохтан эбизээтти үөскээбитэ диэн кини үөрэтэр боччу. Оннук була. Оннук була киллэ кин оннук аха. Ону эн Мин була ол оннук буолбатах диин. Ону ол оҕонньор кыыһырар була миэхэ. Кыыһырар онну атын мин атын иһин арбиасынамын ону кини Киһи бэйэтэ киһи булан кэлбит кини Хөп кытар ону түөрдү турбута миэхэ ол иһин буолла ол ол бүтэһиккэ аттестаах киирэр түөттээх буолан да серебряный медаль буолар. Дарвин тахалтаан диэбиккэ үрүҥ көмүс мэтээл буолан хааллыбыт. Билиин да оннук өйдөбүлгэ сылдьабын. Билиин да ханаабын ырыппаппын диэн. Ырыппаппын. Киһи билиэн хадиас мөккөддөл бахтыгыннымын. Ханаабын ырыппаппын оннук. Чоо диэн оннук кыдьан аны бэһэскүн сылдьабын аны аан бастаан аптека барбытым. Вот, надо отличник буоламмын эмиэ пионерскаларга Артекка аан дойду оҕолорун кытта билсэн көрсөн Вьетнамтар бааллар этэ. Ол хахха мээнэ барбаттар оҕолор. Суох, наар биэскэ үөрэнээччилэр Олор эрэ бараллар. Оннук. Сөп. Оттон Матвей Васильевич, оскуола кэннинэн Магадаҥҥа үөрэнэ бардым да? Да, ну. Ага. Э, мин холкуоска тахсаам ди, үлэлии. Э, маҥнай били урукку тугунан да оскуола производство производство үрдүк үөрэхтэрэ. Инни диэн. Инни гынан өчөтүгэр хин бир бастаан колхозка үлэлии барды. Ана колхозка үлэлии таҕыстым. Онно колхозка үлэлии таҕыстым, онтон колхозка үлэлээн бараммын биһиги ол участокпытыгар бар биир доярка кыыс кэргэн таххан аты эргин нэһилиэккэ көһөр. Ол буоллаҕына ынахтарын кимиэхэ аҕалыахтын наада, ону ийэм эмиэ да ыанньыксыт мин ийэм. Ону буоллаҕына ийэмнээх үлэһэн бараммын ол кыыс ынахтан мин ылыах буоллум. Ону иккиэн дояркалаарбыт, мин эмиэ ыанньыксыттаарыбын. Ону буоллаҕына Оннук ылаары сыттахпына туран аны туохтан кэллэ. Биир мотоцикллаах киһи кэллэ, бэтээт нэһилиэк киниттэн, Өргөннөөх уол мин дойдубар. Кэлэн ба миэхэ бирикээс көрдөрдө маннык. Ону буоллаҕына Аржакова Степан Степанович чуга биһиэхэ туохха районный заведующая бирикээс таарбыт миигин. Бу Сыымах Герой Попов оскуолата учуутал билбэтинэн бу начальник учууталын аныырга диэммигин. Онну биригэдьиир көрөн баран хайыаххын дьоччуолга туох куоллааһын дьэ туох туох оччолорго толороҕун эрэ оннук кэпти. Барбаппын кэлбэппин дуохтаабакка уларыйан олортон. Өскөтүн ол кэлбэтэ буола мин дьылҕам хайдах буолуо Буолар эмиэ биллибэт диэн. Аграрынан бар Колхозка хаалбыт буолуохун сөп. Буолуохпун сөп. Эмиэ. Онну онну Комсомол райкомун ылбыттара. Мен Хаҥаласка ону комсомол райкомун бастаан күһүн 61 сыллаахха оскуола отделын инструкторын ылбыттара. Оннук маяа киирдэм дии. Онто сотору буолан баран комсомол райкомун икки секретарын талбыттара мин бу уон кылаас киһини. Икки сыллаан баран мин туохха үөрэххэ киирдэм дии туох. Магаданнаа пенсияга барбытым. Ону ону чөлгө арый Тутах санаалаах буоллаан була мин холобур ол дойдуга кыһыны быһа хайандыыллар туга климата үчүгэй диэн мин буолан хайандыыр этим ол оскуола сылдьыахпыттан онтон дьэ хайанга таттарамын на хайанга мин маастар буоллаарыбын Оттон кандидат буолаҕын батта кандидат толорон буолар онтон ол алтан сыллаах өссө туу оччотооҕу нормативынан сытыр поддум маастарымын толорбутум мин уобаласка Ол гынан онно аҕыс спорт маастар кыттыбыта, СССР спордун маастардара. Вот онно иккис место буолбутум. Онтон буола Кэнники мин буола онту үөрээбиттэрэбин, мин наһаа эрдэһэ барбатаҕым, онтон мала миин дьаҕырдээбиттэр, маастар толордун диэбиттэр. Ол гынан сесойный категориялаах худьуо хуабиттэн, онон бу маастар нуормата иҥэриллибэтэхтэн эппиттэрэ. Ону хайдах бүттаали. Ону хайаттан мин салгыбытым даҕаны, онон дьэ бу алтыҕана сыллааххыттан ата хайа бу быраамын хаамын бүтээгэр алтыҕана сыллаахха Петропавловск-Камчатскайга хайандаан баран уурайбытым. Матвей Васильевич, оттон кэргэҥҥинээн Елена Дмитриевналыын дьэ хаһан ыал буолбуккутуй? Кыратык дьиэ кэргэн туһунан кыратык сэгэтэн ыл эрэ. Оттон биһиги 71 сыллаахха итаа биһин үс сыл буолла. Бииргэ олорбуппут, олоробут үчүгэйдик. Билигин Оҕолор, сиэннэр. Иллээхтик, элээхтик оҕолор, сиэннэр бааллар. Да. Бары оҕолор, сиэннэр үчүгэйдэр. Биһи тула бары эргийэ сылдьаллар. Оҕолорбуттан, сиэннэрбититтэн күммүт дьылбыт тахсар. Киилэр тустарыгар биһиттэн олоро сатыыбыт кыах бу баарынан. Ол гыммычча доруобуйа үчүгэй буоллартан кыах баарынан кинилэри өйүү быһатыыбыт. Биһиги сааһырбыт дьоҥҥо, кырдьаҕас дьоҥҥо дьылҕа хаан наһаа чэпчэкитэ суох диэтиэххэ наада. Потому что кэннин наһаа уһаата, иннин кылгаан иһэр. Вот. Онуоха холобур улуу Вольтер француз этэн турар. Кырдьаҕас поэт, кырдьаҕас көрсүү, кырдьаҕас ырыаһыт, кырдьаҕас ат туохха да наада суохтар диэн. Ити, конечно, биллэн турар ити биһиэхэ үчүгэйи сахпат киһи биһи санаабытыгар. Ол эрээри итиннэ, конечно, кини баары кырдьыга этэр буоллаҕа дии. Холобур, киһи төһөнөн сааһыран барда, мин бэйэбэр даҕаны билэбин. Төһөнөн сааһыран барда истэҕинэ, холобур, бу сүүскүттэн хараҕыҥ хайда эрэ кэннин диэки барар курдук. Онон кэннигин эрэ көрөҕүн, уруккуун эрэ көрөҕүн, уруккуун эрэ саныыгын, ону эрэ билэр курдуккун. Инникини, сырдыгы, ырааҕы ыйдаҥардан билэр сүрдээх ыарахан. Ол эрэ төһө оннук буолбут иннигэр биһиги онно бэрини уһуохтаахпыт. Төһө кыалларынан вот эдэр кэм, кэм кэмнээҕилэрбитин биһиги умнуохтаахпыт, онно биһи тардыһатыахтаахпыт диэн мин. Онон эрэ биһиги холобур туохтуохпутун сөп. Холобур эдэр саас күөрэй курдук сарсыардаҥ ырыалаах. Оттон кырдьаҕас саас соловей курдук тоҕо киэһэҥ ырыа туох буолуохтааҕый? Онон биһиги даҕаны холобур кырдьаҕас дьоннор син биир олох сирээни кытта тэҥҥэ басаата басаатыахтаахпыт диэн ылымын. Онон миэсэ биир этиини этиэхпин баҕардым эйиэхэ. Нуучча биир артыыс этэн турардаах эмиэ. Ону «Жизнь дается каждому, а долголетие только избранным». Да. Диэн этэн турар. Онон Үчүгэй этии. Үчүгэй этии. Киһи үргэтин көтөҕөр. Да. Кырдьык, биирдэ бэриллибит олоҕу этэгэ ылы толору дьоһуннаахтык олорор наһаа үчүгэй. Уонна мин санаабар бу үчүгэй олоҕу олорбут киһи, дьоһуннаахтык олорбут киһи, мин санаабар эн курдук хараастар быһылаах сааһырартан бу инним кылгаан эрэр игин диэн. Биһиги итинник кырдьаҕас дьон биһи саҥабыт иҥэбит иһин хойдон барар гыммын биһини кытта мээнэ ким дьон хэлэспэттэр. Диэххэ наада. Хаһан эмэ көрүстэхпинэ ону били Крылов эппитигэр дылы төһөнөн күһүн диэки баран иһэҕин да оччоон ардах хойдор. Ол курдук киһи төһөнөн саарар да, оччоон тыла элбиир. Муҥхал, муҥхал буолар диэх курдук Ол гынан ону мин эмиэ бэйэбин хонтуолуна сатыыбын. Ону ону курааны муҥхаллабат, таҥарбат гына. Матвей Васильевич, эн билигин ытык хааскар кэлэн олороҕун. Иннэ гынан эдэрдэргэ тугу баҕарыаҥ этэй билиҥҥи ыччакка? Уонна быһаччы эн олох ыччаты кытта үлэлээбит киһи буоллаҕын дии. Чэ, билиҥҥи кэм дьону эргитэн аһаларыйда. Ордук ыччат урукку буолбатах. Ол атын кэм кэллэ. Ол атын кэм олох атын соруктуу турарар. Ыччаты кытта үлэлээбит ол атын ньымалары көрдүүр. Оннук буолбат да. Биһи кэммит ол атын это боростуой это. Билигин буолла сүрдээх уустук. Ол гынан таа олорон биэрэр табыллыа буоллаа дии. Син биир вот билигин кытта ыччат кытта үлэлээһиҥҥэ саамай главныйыттан туохтуохха наада. Били билим патриотический иитиилэр батта. Патриотический иитии. Онно сүрдээх элбэх мероприятие барар. Ол гынан анда ити мероприятиелар ол бу холобур хаанан дытыы буоллун, ханна сааннар арбырдаһан буоллун, ханна ырыа-тойук суох. Конечно, үчүгэй ол наадалаах буолла. Ол гынан саамай төрдө, саамай төрдө ол аллар сытара дииден патриотический иитии. Оҕону олох кыра эрдэҕиттэн ийэтин иһигэр сылдьарыттан таһаалаан иитиллиэхтээх. Сиргэ, дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктабыл, убаастабыл, вот, айылҕаны харыстаабыл, харыстааһын, вот, дьону ытыктааһын, дьону таптааһын самый главный хаачыстыба иҥэриллиэхтээхтэр. Оннук дьоннор хаһан баҕарар дьиҥнээх патриот буолаллар. Вот. Ордук холобур арааны литература даҕаны баар, бу атын суруйааччылар да айымньылара баар. Бу билин патриотический иитии диибит буолбат да. Онно үрдээх элбэх үчүгэй олох строкалар дьоннор суруйааччы поэттар туохтарыгар да баар. Холобур Леонид Попов быһылаата, өр сыллаата холобуданнаата Чуону муора күһүн туохтуу сылдьан, сынньана сылдьан бу дойдутун сахата сиэн ахтар буоллаҕа дии. Ону буолла кини холу маннык диэтэр. Чуумпурбут муора мустаннар, хоптолор кылбаныы дайдылар. Мин санаам сүрэҕим тардыста төрөөбүт хотугу дойдубар. Онно хаар кыыдамнаан эрдэҕэ, күөллэргэ күдэрик түстэҕэ. Онно тыал күүрэн эрдэҕэ, киэҥ Лена мууһунан көрдөҕө. Аҕынным хаан уруу дьоннорбун, көлүө күөллэрдээх тыалары, түптэлэс тымныыга тыынарбын, төгүрүк алааска хаамарбын диэн. Наһаа истиҥ, наһаа үчүгэй тыллар. Дьэнтэр да холуор ыччаты иитиигэ ханнык тыллары сутуктуохха эбий? Ыччаты инникке иитиэххэ наада. Дьэ, дьиҥнээх патриот оччо үөскээн тахсыахтара. Ийэ дойдуну таптааһын, айылҕаны таптааһын, дойдуну таптааһын, дьону таптааһын Кырдьаҕастары сыһыан үчүгэй буолуу. Ити барыта билиҥҥи көлүөнэни улахан куолты биэрэн наада. Билиим буолла бары маннык телефоҥҥа умса түһэн олороллор. Вот. Ол дьахай бат. Хомойуох иһин. Таһаатар онно ол төлөпүөннэригэр туора туһалаан үчүгэйи көрөллөр эбитэ буоллар. Ити диэн эрэниэххэ. Онтон информация ол информация билиини биэрбэт эйигинэн. Информация эрэ тиэпти. Барыта Информация билиини биэрбэт. Информация билиини биэрбэт. Диинэн билиини биэрэр кинигэ. Ааҕыы ол дьону кытта кэпсэтии, олоҕу көрүү, ону сыстыы, ону үтүктүү ол дииннээх билиини биэрэр. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Матвей Васильевич, эн уол битэр ыччакка дойдумсах буолун, патриот буолун диэн саамай сүрүн санааҕын эттиҥ. Инньэ диибин. Наһаа үчүгэй кэпсэтии, наһаа үчүгэй көрсүһүү буолла. Аха. Мин оттон олох Лаванхаус. Хо, олох бултуйбут киһи кутуһананным бэйэбин. Аха. Онон дьэ наһаа үчүгэй кэпсэтии иһин барҕа махтал буолуохтун. Эйиэхэ тус бэйэҕэр чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини, уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Спасибо. Кэлэн кыттыбыккар барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Саха сирин биллэр политическай, общественнай деятелэ, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев чугас доҕоро, соратнига, ытыктабыллаах Матвей Васильевич Мучин. Болҕомтоот иһин ис сүрэхпиттэн махтанабын, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.